Iya baka selama mega aku ke terubah tu meri selamat betemu baru enggau kita bala mayuh ba ruai rumah panjai kitai tu. Kalai kitai endang sigi selalu duduk begempuru kita mending ka aku nampung ensera Jubang. Da lengka ka kitai ba tusun ti kelima nyin tadi kitai ninga ka Jubang tu ka nguji Keling. Ka munuh Keling mih iya ke bendar nya tadi. Da bai iya ngambi kayu. Nya alai udah nya tadi uhh kayu ke dasuh iya tebang Keling tadi ke kayu nya ukai te ke kayu sengapa tak tapang. Nya alai rebah tapang nya tadi lalu dasuh iya sambut Keling. Nya alai nyau ga Keling tu tadi belanda nyambut tapang nya. Tang meh penatai Keling ba ujung tapang nya tadi iya terlalu datai ba rumah Bunsu Remiya. Bunsu antu iya kendang sigi nyaga manyi ba tapang. Nya alai ari nya tadi uhh dini dia ka mati nyuruh ba rumah lalu diberi Bunsu remiya nya tadi makai beri bunsu remiya nya pengaruh mih udah nya tadi nya. Nih. Iya meh semua utai da temu magang dia iya madah kediri nya ka mai tapang nya san sekayu-kayu nya tadi lalu iya madah aku mai semua kita enggau aku kin memagang pia ko Keling tu madah ke bunsu remiya. Nya alai au meh pia ko Bunsu Ribia tu madah madah ke iya ka nesau semua manyi iya ke inggap besarang ba tapang nya tadi enggau Keling tu pulai ke rumah sida Jubang. Nya alai nyau ngenang pasal Jubang tadi pulai mega Jubang tu pulai iya nya andal amat ati iya ngumbai Keling tu tadi endang amat detinggang. Puchok tapang nya ke rebah nya tadi. Nya alai mati mah ku iya Keling tu tadi. Iya endang amat ga sapa kitai mensia ke tau idup ti nyu ditinggang tapang. Nya alai pulai iya nya tadi lalu manjung iya. Datai di pendai ninga iya manjung begau ga bala nembiak. Nya alai sida lalu nanya iya. Nama tai ke dipayung ka iya nya tadi. Bala nembiak madah ka Keling ka dikumbai iya mati nya tadi udah datai da rumah pia deh ko bala nembiak nya madah ke iya. Hess pia ko kati ko nya udah. Nyau idup da, kati aku enda gaga, kati ka aku enda mayung. Pia ko Jubang tu tadi. Laban aku gaga ke laki satik nya udah mati tinggal tapang, pia ko iya. Dini nya bisi udah mati aya, udah pulai aya baru udah diberi ibu makai bedamai nimang lantang pia ke bala nembiak nyaut iya. Huh gamal kita. Kati ku nya makai ning ala aku meda iya mati ditinggang kayu. Kita tu tak besai tubuh besai pemula. Tubuh kita nya enda tunan ke pemula kita. Pia ku iya, Jubang tadi betimbal enggau bala nembiak da tanah dia. Aaa udah nya tadi alu niki mega iya ke rumah Jubang tu tadi. Datai iya da rumah dia iya lalu deka niki ngagai panggau iya mansang ka pegari. Benung iya nya tadi baru deka nyengkau gari dia manyi lalu angkat malut iya. Dia dia nya meda manyi ke malut iya nya tadi nyau betipas ke kiba betipas ke kanan kenu iya nya tadi gasak ke manyi. Oh nya meh tadi nyu nadai utai nya ngala iya kena iya nipas manyi nyu tudah ne tandan sirat iya dikena iya nya tadi. Ka muru manyi ke malut iya. Tang meh. Tak baka ke ngasuh indu manyi nya balat agi ga malut tubuh iya tadi. Nyu nadai da peda. Ku jerita iya nya tubuh semua mua tubuh iya leka matai nadai meh dipeda nyau dibalut indu manyi nya magang. Au tak ngenjing chelum indu manyi nya malut iya. Dia dia nya kaung kaung kenu iya manjung madah kediri mati laban indu manyi. Mati aku tu laban manyi tu adi. Kai nya kayu deh beguna nya adi. Buai enggau nya. Ku iya enggau sabak-sabak bejaku enggau Keling. Kati ketua muai nya dika. Nya kengka kayu iya ke ulih tua. Tambah agi nya endang kayu ke manah ku nuan nganu aku. Nuan ga madah ngasuh aku nebang nya deh. Bukai nya aku milih nya. Pia ku Keling nyaut Jubang nya tadi. Dia dia nya kenu ku tadi nya ka luput da balut manyi. Nyuna tau madah kediri agi mati iya nya dai dinga jaku. Udah nya Satik pan lalu pansut ga ari bilik lalu bejaku enggau Keling. Eeh anang nuan nunda aka nya Keling ku iya. Asuh pulai enggau kayu nya ulih nuan. Tu ga endang kayu ke dikena kita ku iya nganu aku tadi ke ati aku enda nebang tu dah. Aku nunjuk kayu bukai ukai ku iya. Sigi kayu tu ke kayu api kita ngelama tu. Nya deh kebuah aku ke mai kayu tu pulai ke rumah keh. Pia ku saut Keling. Kami din nadai kala bekayu ke kayu bansa tu. Endang sigi bisi kayu api kediri empu pia ku Keling madah ke Satik nya tadi. Udah nya. Dia Jubang tu tadi tenyum beseput jarang meh tudah Jubang. Semina resu nyawa iya ke agi bisi didinga madah kediri nya mati. Ubat aku tu adik ah. Aku tu mati laban manyi tu, ku iya. Nyu seput-seput kenu iya agi da balut indu manyi. Udah nya alu dasuh Keling pulai mega batang tapang tu tadi. Pulai nuan manyi, pulai ke dan. Pulai nuan tapang, pulai ke emperan. Pia ku iya bejaku enggau tapang nya tadi. Peda udah nya kenu. Lalu pulai meh batang tapang sama enggau manyi-manyi iya tadi. Udah nya baru Keling lalu ngubat iya. Di tepas Keling tadi enggau labung lalung baka sengkilung tedung jalih kendawang. Di tepas iya enggau labung bekulat ke betekijap neladan semepat ingap di putat pedada nunggang. Tang ngenjing burak tubuh Jubang laban ne gasak ke manyi nya tadi ne. Iya ga kitai sama nemu manyi tu ukai enda bisi. Iya ke kumbai kitai butuh manyi ku jaku kitai nya tadi. Tengu burak utai nya lekat ba tubuh Jubang ne. Udah nya lalu nama nya tadi tak gerai sembuh enda belitan sereta gelai gerai lu suman meh jubang nya udah nya tadi. Udah nya hari pa nyau bebali ka besiring kunding mata hari nyau lesi terunjan padam. Dia sida pan lalu makai ke sida sebuat tadi. Udah badu sida makai dia Jubang lalu bejaku enggau endu Sudan Kelindan Lambar Benang. Bejaku enggau Satik Kelandik bala nyerang. Pegila tumu ke nuan ah beradu endu laban pemedoi adi tu nya ka deka nyala ni lah kitai tu. Sehari-sehari makai nadai tekelawa kitai tu. Nya alai nyuka ngiga tekelawa aja. Pia ku Jubang ga bejaku tadi madah ka menyadi iya Satik nya tadi. Aaa udah nya tadi laban Jubang ke agi deka nguji Keling. Dia dia tadi sereta tawas pagi hari siti lalu mai Keling nurun. Laban enggai nadai ke lauk, ku iya. Nya alai lalu mai Keling berikan. Nama ne iya ga orang ga mai Jubang tu tadi nadai jaku mega Keling te sepemai iya. Dah tembu makai pagi nya pen seduai lalu beradu nyendia kediri kaka nurun nyala ku jaku. Aaa nurun tu adi nyala tua sehari tu ku iya. Nih lah kitai tu tak Rangkai makai nadai utai kelu lauk. Nyu berapa hari tu ke nadai lauk. Pia ku Jubang. Ai. Nya ga nuan mai nyala, nyala mega meh. Tang sebarang bai nuan aku tu, ku Keling nyaut iya. Udah nya seduai tu nurun nyala. Datai seduai ba pengkalan udah tembu bekemas enggau perau. Nuan nibar adi lalu aku nya ngemudi ketua, ku Jubang ga. Udah nya seduai perlu bekayuh. Bekayuh begadai-gadai tadi endang baka kayuh kitai ke nyala. Lebuh seduai bekayuh dia seduai mansa kaban ikan mayuh bendar. Apuh naka mayuh ikan ditu deh. Nika Pia ku Keling. Ditu Tuan Ibar ka. Pia ku Keling. Sekali Tuan Ibar pan umbas meh nya bai tua pulai. Pia ku Keling madah ke Jubang. Huh. Aku enggai makai ikan eh ke baka nya adi. Nya agi anak ikan nya din agi tua. Meda ikan besai nya baru tua tau nibar ke jala. Pia ku Keling. Tai pia ku Jubang tadi. Nyaut Keling. Aaa udah nya tadi. Bekayuh ga seduai iya mupuk ari endur nya tadi. Au enda lama aaa udah nya tadi dia seduai iya lalu datai ba lubok siti. Nadai utai enda mesai-mesai nya lubok nya tadi tak ngejing chelum ai dia. Udah nya seduai iya lalu meda baya. Nyau bak jeluh pak mayuh baya nya tadi. Jaku nyau betemu iku, baya nyau betemu mua, rabing nyau betemu pending. Aaa ditu baru tua tau nibar ke jala. Pia ku Jumbang nganu Keling. Nya baru ikan kenang dempa kami menua tu nyadi. Pia ku iya. Au udah nya lalu dasuh iya tibar keling. Udah nya tadi lalu angkat mega keling megai jala lalu ditibar keling jala nya ngagai lubok. Jala nya bisi panjai lima depa ku jerita. Au sereta udah labuh Jalai nya kai tadi peda kenu nyau meh kemenyut jala nya tadi. Nyau berintun jala nya jamah ikan. Nya adi nama nya telekat lah ti lekat selam adi. Awak ka aku megai jala nya nuan nyelam iya. Pia ku Jubang ka. Au mika. Ku Keling ga nyaut. Udah nya lalu terjun kenu Keling tu tadi ngagai lubok nya. Lalu deh selam Keling ke dalam ai kin jala nya tadi. Datai dalam ai din, angkat di jala tu tadi, lalu deh batak jubang, lalu taban ke iya pulai beguai-guai. Nyadi Keling tu tadi lalu labuh kena iya ba tanju ensung Lua Genali. Enu Bernai Tabur Sugi, Bunsu Beriak Bujang Sepunchak Benang. Aa lebuh ba tanju tadi dia deh endu pupuk anyut berenatung, endu kumpai ke berenai pala wong. Bunsu Serit Amit Pengibun Kepit Pintu Bebuli, Raja Genali berumah di kaki Riam Nunggang. Lalu, lalu amai wai lalu. Lalu nyin kian ke tama wai laki ke kerindu ati. Lalu tunang tuju lempuang. Kemaya nuan datai ditu damai? Pia ko indu nya tadi nanya Keling. Apin ko bangat lama datai ditu amai wai. Aku datai enggau Jubang tu betengkelang bulu burung. Jali ke datai ari ai kaki ujan ngerunung. Pia ko Keling nyaut uhh bunsu uhh Rabing nya tadi. Ooh nya ke bini nuan kau deh. Amai adi Jubang Kumang udah nebuai nuan diatu, ku seduai. Eh. Enda ga aku muai Kumang tang ga lebuh aku ke diau ditu. Satik ga ke bini aku endur aku sangkai, pia ku Keling nyaut indu nya tadi. Dini nuan tau muai Kumang deh ambai. Pia ku seduai iya tadi nganu Keling. Kenyau ari sera menya Kumang endang udah diambu indai nuan ke bini nuan. Jalai nuan enda tau muai iya pia ku jaku Bunsu Baya bejaku enggau iya. Ingat ke nuan Anang nuan sekali muai-muai kumang enggai ke nuan busung ngelengkah gunung, enggai ke nuan tulah ngelengkah tanah. Pia da ku Bunsu Baya nya tadi bejaku madah ke Keling. Iya. Udah nya iya lalu diberi Bunsu Baya nya meh tadi beri ubat serengkap genap seduai iya perlu meri iya pengaruh ngemar tubuh. Udah nya iya perlu madah kediri ka pulai. Aku tu deka pulai ambai tang aku minta ubung indai burung tiung suak seduai aja sekali nempah lalu. Minta tinchin aku indai empulu lilin, ku iya. Lalu desuak seduai aja jungkal mulut tusu. Udah nya tadi lalu diseradak ke iya dia mua tampak baka senayak bulan mandang. Lalu diserimpi ke iya sekali dilepi sanggul lintang sereta lalu dipechal iya dijungkal tusu linyang. Udah nya baru iya pulai mulai kediri ari rumah Bunsu Bayan tadi. Iya lalu matak sekayu sega. Rutan Seluang. Nyadi aku ke pulai tu lalu mai kita dua iku ku iya madah ke Bunsu Baya. Ooh baik meh ku saut seduai nya enggau iya. Awak kaya nya seribu nya enggau nuan. Ku seduai bejaku enggau iya. Udah nya iya lalu nusuk sekepai semah sekerang. Mua pemayuh-mayuh. Bulih sekayu sega rutan seluang lalu dibai iya pulai. Ya, nya alai tusun ti ke sekali tu nya iya ke enam ensera Jubang tu. Ngetu ditu dulu kitai au. Ukai ukai lu badu enda naka tu dulu aku ka uhh nampung tu ngagai kita udah tu ba tusun ke ujuh ila kitai ninga ka pemulai keling tu ari dalam ai nyin. Ok nya aja dulu terima kasih bye bye.